Ya'tel semana, ay wan ok'ex, ay wan la mel awo'tanik, ay wan la jka'iytik pensar. Pero te Diose, amado hermano, mayuk bin ora la yijkitayotik, siempre pendiente ayin ta jtojoltik, la ya'botik spisil te binti tuun ku'untik ta k'ajk'al ta ajk'abale. Ja' yu'un ya me kalbetik wokol jiche, kermanotak. Ya me ya koltayotik ta sk'oponel Dios y ya jnoptik bahel cha'oxp'aluk sk'op te Diose. Pero un antes, perdón, yak me ta talel te jk'intik yu'un te 31 yu'un diciembre. La k'opotik sok te jtatik pastor te bit'il ya me jtsobtik bahel kal atak'intik yu'un ya te binti ya jchajpanbeltik ja' teme jich ya sk'an yo'tan te jtatik Diose ya jmantik jkojtuk ala wakax. Yu'un ya la xwe' jtuuntik a te k'alal ya xlaj te ja'bile, melel li' ya jpastikix ta banti yutil te na. Te tsobleje ma ba ya jpastikix yu'un ta banti k'ajemotik ta spasel, li' ya jpastik ta ja'i ja'bil ini li' ta yutil te sna te Kajwaltik, pero te yakotik ta yalel ja' te ya yich' manel te wakax, pero ya komon tsobetik te yal atojol, melel k'alal ya xlaj ko'tantik ta snopel te sk'op te Diose, ya ka'iytik we'el uch'el, melel ya ka'iytik kalbetik wokol Dios yu'un te lajix te ja'bile y te ya jtsaktik bahel te yan ja'bile, kermanotak. Pero ya to kaltik bahel con más calma, pero teme más o menos ya awa'iyikix a, ya me jtsobtik kal acentavotik yu'un ya jmantik a te ala chambalam te ya jwe'tik o ya jtuuntik a te ta yorahil te ya xlaj te ja'bile, kermanotak. Ja' yu'un ya vamos a orar, k'opontik Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpojotik ta atojol ta ora ini. Ta yalel wokol te bin ut'il kuxulonkotik awu'un sakub xan te k'inale, la staex yorahil ya jnopbatkotik te ach'ul k'ope o te ya kilbatkotik te ach'ul k'ope, pero te bin ya jk'ambat ta ora ini, kuxul Dios, ya me awo'botik talel te revelación, ya me awo'botik talel te unción yu'un te cinco ministerios, Kajwal, jambon jchikin, jambon ko'tan, jambon ke y ta jpisikotik sok te kermanotake. Kajwal, ak'bonkotik te espíritu yu'un entendimiento, sabiduría, Kajwal, yu'un yakuk jna'bekotik skuentahil a te bin yak ak'asesbotkotik o yak awa'bonkotik, yak awalbonkotik ja'i sakubik k'inal ini. Ja' jk'optik ta atojol, jtat, koltayamawon ta sna'beyel skuentahil ejuk y ta sk'asesel te ach'ul k'ope. Ja' jk'op ta atojol, muk' Diosat, ayat ta ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Xu' ata lugarik, amado hermano. Teme ya xu' ya jmajk'abtik ta yich'at ta muk' ta sbi Kajwaltik, qué bueno, amado hermano. Gloria sea al Señor. Y ka'ybe k'ayojetik te wojcha ya yal: "Tengo un Dios que todo lo puede y me da todo lo que le pida", te xchie. Ay jun Dios, xchi, te lom bayel yu'el, te xchie. Y te ya ya'bon te bin a te ya jk'ambeye, xchi te ch'in k'ayoje. Buen t'ujbil, amado hermano. Y t'ujbil y melel, kermanotak. Te a Dios te tal awich' ta muk'e ja' jun Dios te spisil ya xu' yu'une. Y teme ayat awokole, ay bin falta awu'une, k'opona y ya ya'bat. Amén. Y te bin a te ya sk'op Dios te ya jnoptik bahel ja' sakube k'inal ini, amado hermano, ja' te bin ut'il te Diose ya sk'an ya spasotik bendecir de gran manera. Dios ya sk'an ya ya'botik xan bayel te bendición te schajpanejix yu'un ya yak' talel ta jtojoltike. Pero te bin ya sk'an ya jna'tike, amado hermano, ja' te ta cualquier momento me ya me xkich'tik jalbeyel te li' xanix k'alal sok te jkuxlejaltike. Mel-o'tantik sba ya'iyel, ya yak'otik ta jtebuk ta mel-o'tan, pero pues es la realidad. Te bin ut'il te ya me sta yorahil, amado hermano, te yak awich' jalbeyel o ya kich'tik jalbeyel ta tuhlutuhl, li' xanix k'alal lajix tiempo awu'un, xchi me jk'oblaltik. Pero te bin bayel sk'oblale, amado hermano, ma ja'uk te ya jmel ko'tantik yu'un, de repente xnopat wanix yorahil jiche te ya sujton bahel te banti lok'emon talele o banti pasotone. Ma ja'uk abi, amado hermano, sino que ja' bayel sk'oblal te ya jpastik pensar, te ya jpastik analizar te ta tiempo to te kuxulotike, te ya kiltik bin nok'olotik ta spasel, amado hermano. Estaba mirando una reflexión, amado hermano, de que en cualquier momento se nos va a notificar, se nos va a informar de que hasta ahí llegamos, que hasta aquí nada más nos prestaron la vida y que tenemos que regresar. Pero te bin bayel sk'oblal ya kal xan jun vuelta, amado hermano, es que no tanto que ya apas pensar, es que ya xlajonix abi, ma'uk, sino que bin a te ya sk'an ya jpastik pensar yu'une, amado hermano, ja' te bin nok'ol jpasbeltik ta ora ini. Bin nok'olotik ta spasel, ta spensartayel, ja'i ta stiempoil te ayotik ta ora ini. Porque teme nopolix yorahil te ya sujtotik bahele, amado hermano, porque na awa'iy nopox talix te Cristoe. Pero también puede ser que en cualquier momento yak awich' ik'el bahel yu'un tey ts'akaix a te aworahile. Pero te k'alal ya xk'ot cualquiera de los dos, amado hermano, te ya xk'ot, ya sea que ya xtal te Cristoe o ja' te ya xway te jbak'etaltike, Bin wan nok'olotik ta spasel. Bayel sk'oblal te ya jujtzan jbajtik, te ya jtzaj ta jbajtik, o te ya kil jbajtik, amado hermano, porque te sk'op te Diose ay la jun ley de la siembra y cosecha te xchi. Ay jun mandaril xchi te ya yal te sk'op te Diose, ja' te bin yak ats'une, ja'nix me yak atulbey sit te xchi. Ja' sk'op Dios abi. Mandaril yu'un te Diose. Te bin yak ats'un ta ora ini te kuxulat toje, te bin nok'olat ta spasel, ja' ay stiempoil te kuxulat toje, ja'nix me yak atulbey sit te xchie. Mayuk bin yan yak axu' yak atulbey sit te bin ma ja'uk ats'unoje. Ja' yu'un buen t'ujbil te sk'op te Dios te la jta ta ilele, kermanotak. Porque hermanos, ja' yu'un ya sk'an ya jpas jbatik ch'in analizar bin ut'il ayotik ta tuhlutuhl. Porque hermanos, te ya repente ay wan awa'iyejikix o mayuk, pero te winik te ya sts'un te ixime, yu'un ya sk'an ya swe' ala ajan, yu'un ya sk'an te ixim, yu'un ya spas a te swaje, ya spas a te ya la mats'e, ya stuhun te ixim yu'un ya ya'be te ya la chambajlame, ja' yu'un ya ya'iy ts'unub. Pero te mach'a ma xya'iy te ts'unube, ban k'an sta te ixime. Ja' yu'un ay ya xlok'ik ta elek' porque mayuk yu'unik, como ya sk'an te ya xwe'e, pero ma sk'an te a'tele. Pero ya yal te sk'op te Diose, te bin yak ats'une, ja'nix me jich yak atulbey te site te xchie. Te ya xbojotik ta sjun Gálatas, amado hermano, teme ya jokinon ta Gálatas capítulo 6, Gálatas capítulo 6, teme ya jlejtik ta banti sk'op te Diose, kermanotak. Gálatas 6, capítulo, ya x-ochon ta primero ta capítulo 2. Bin a te ts'umbajele? Yak awa'iy ts'umbajel ta skuenta awixim, achenek', acafé o sit te'etik. Jich nix yak atulbey te site, ja' nix yak amulanbey te ya la stuhunel te ya la site. Pero te ta skuenta lado espirituale, amado hermano, teme yak awa'iy ts'umbajel ta skuenta espíritu ejuk, hermanos, ja' nix jich yak apas cosechar ta skuenta te ch'ul espíritu. Ya kiltik ta Gálatas capítulo 6 verso 2, jich ya yal: Llevad los unos las cargas de los otros y cumplid así la ley de Cristo, te xchi. Ayudaos mutuamente a soportar las cargas y de esa manera cumpliréis la ley de Cristo, te xchi. Talel k'axel me, te xchie. Talel k'axel me xakoltay ta yich'bey bahel te yijkats te yane, xchi. Pero ta skuenta espíritu me yak ta espiritual me yak ta yalel, amado hermano. Te k'alal jich yak apase, te xchie, lek me yo'tan Dios ta atojol abi, te xchie. Y entonces k'alal bin ora ya xtal ijkatsil ta atojol euk ta skuenta te espíritu, amado hermano. Pero como la awa'iyix koltaywanej antes to te ja'ate, entonces ya me awich' koltayel euk te k'alal ya sta yorail ya xk'axat a te ta jun ijkatsile, te xchi te Diose. Bay yu'un bayel sk'oblal, amado hermano, te ya jtajtik ta ilel lek te o ya jpastik analizar te jkuxlejaltike, kermanotak. Teme ya jcha'kiltik ta banti sjun Gálatas capítulo 6, ta mismo verso 6, ta mismo capítulo, perdón, ta verso 6, jich ya yal. Ya yal te ta banti Gálatas capítulo 6:6, teme ma ba ch'ayemon ya kiltik xan. Gloria sea al Señor. Gloria a Cristo. Jich ya yal te sk'op te Diose, kermanotak, ta jun 6, ta banti verso 6. El que recibe instrucción en el mensaje del evangelio debe compartir con su maestro toda clase de bienes, te xchie. Y te ay una yal, amado hermano, teme yak apas compartir te awal atak'ine, kermanotak, te k'alal ya'bat bendición te Kajwaltike, te k'alal yak apas, yak awa'iy k'uxultaywanej sok te k'alal bin ora ya spasat bendecir te Kajwaltike, amado hermano. Entonces yakat me ta ts'umbajel abi. Ma jna' teme ay mach'a la ak'uxultayix te k'ax talel te k'ajk'al ajk'abale, ja'i o k'axix talel ujetik. Ay wan mach'a la awil te lom bayel swokol yu'un ay wan ta chamel te sfamilia, bayel vuelta ya kiltik te ants winik te ayik ta banti ta xbehen ta calle. Ay yakalik ta sk'anel te koltel, es que ay ta hospital te kijname y mero mayukix te jtak'ine, xchi. Te ya xbojotik ta banti ta Jo'bel o ta San Cristóbal ta Tuxtla bahele, bayel te ants winiketik, ay bayel ya xlo'loywanik. Ay bayel te bit'il ya la yalik te ay chamel ta stojol te jnich'ane, te xchie. O ay awil te ayix ta yalajunik te jo'one ma xkil k'inal xchi, o ma xk'opojon xchi, y ta jts'in yanix a te bin ya yalike, yakik ta lot. Pero hermanos, teme la ak'uxultay y la awich' lo'lile, ma ja'ukat yak atoj, sino que ja' nix ya stoj te bin ok'olat ta spasele. Pero te ya yal te sk'op te Diose, teme yak ak'uxultay te mach'a ay ta necesidad a te, y te ja'at te ay awich'oj te bendicione, yakat me ta ts'umbajel abi. Te k'alal yak apas bendecir económicamente, xkaltik te sok te yan te ay ta wokole, yakat ta ts'umbajel abi te xchi. Y teme ya me staj yorajil ejuk te yak atulbey sit te bin a te nok'olat ta spasele te xchi. Ay bayel buelta ya kich'tik jalbeyel li' ta sk'op te Dios, k'alal la yich' k'oponel Dios yu'un te smajtan Diose, ay la yich' ak'el limosna ta kaxlan k'op, pero te ta tseltal k'ope ja' te sk'uxultayel te pobreje te xchi. K'alal yak ak'uxultay te pobreje, yakat ta ts'umbajel. Y ya me staj yorajil yak atulbey sit te bin a te la ats'une. Pero teme ma la ats'une, amado hermano, ban me k'an taluk te sit te yak atul teme ma bal najil yak aytik ts'unube. Ja' yu'un ya xk'axotik bahel a te ta banti, ta sjun Gálatas, amado hermano, ta banti Gálatas capítulo 6, te ta verso 7 k'alal ta 9 te xchije. Ya kiltik bahel jich ya yal: No os dejéis engañar te xchije. Ma me xawak' abahik ta lo'loyel. Te Diose ma me ayuk mach'a ya xu' ya slaban o ya stse'lay te xchije. Nadie se burla. Pues todo lo que el hombre siembre, eso también segará te xchije. Ma me ayuk mach'a xawak' slo'loyel xchi te sk'op te Diose. Te apóstol Pablo la yal. Ja'ex kermanotak, ma me ayuk mach'a xawak' slo'loyex. Porque te ta stojol te Diose ma me ayuk mach'a ya xu' ya stse'lay. Ma me ayuk mach'a ya xu' la yal ma la yilon te Diose, porque te Diose ay sit ta jtojoltik ta spisil ora, ta spamal k'inal te xchi. Ja' yu'un la yal, ja' yu'un te winike te antses spisil te bin ya spase, jich ni me ya xk'oht ta stojol ejuk te xchi. Te bin ya sts'un te winike, te bin ya sts'un te antse, te ya sts'un te ach'ix kereme, ja' ni me ya smulanbe yutsilal ta patilal te xchi. Ay awa'iy te skonsejo te jme' jtatik ta jich tiempo, bueno, te jme' jtat jo'one jich ya yal: Teme toj yak awak' abaje xchi, lek me ya xkuxinat ta sba te balumilale. Bin nok'o yalbel abi te sk'op Diose ya yal: Lo que siembre el hombre, eso va a cosechar te xchi. Teme chopol yo'tan te winike, tarde o que temprano ya me sta bin ya sta. Bi yu'un ja' nix la sts'un, ja' nix la sle, ja' nix la sle te swokole. Ja' yu'un la yal te sk'op te Diose, mayuk mach'a ya xu' ya slo'loy o ya slaban o ya stse'lay te Diose te xchije. Todo lo que el hombre siembre, eso también segará te xchije ta jun versión. Te ta yane ja' nix jich ya yal: Lo que se siembra, eso mismo se cosecha te xchije. Ja' yu'un teme ya jpastik analizar te jkuxlejaltik ahora ini, amado hermano, jpastik ch'in autoevaluación te xchije. Examinémonos, amado hermano, ¿qué hemos hecho en estos tiempos? Bin jpasojtik talel ja' tiempo ini. Lek bal te jkuxlejaltike o bin nok'olotik ta spasel, amado hermano. Repente yak awa'iy aba te ja'ate lek ayon, mayuk bin chopoj jpasoj. Pero la bal ak'anbeyix o la bal ak'oponix Dios yu'un: Kajwal, ak'o me kil teme lek te bin nok'olon ta spasele. Porque hermanos, cuando ayotik ta spasel te bin chopole, a veces no nos damos cuenta que chopol te bin nok'olotik ta spasele. A veces ma ba ya jna'tik, amado hermano, te jun k'ajk'al te bin chopol la apasbey te yane, te jun k'ajk'al ya sujt talel porque jich ts'ibabil ta sjun te Diose. Ja' yu'un ya me sk'an ya k'opotik Dios yu'un, amado hermano. Yakot woje cha'jel la jkiltik te sk'op Dios te ban ayin te retiro ta banti Jobel, ta San Cristóbal xkaltik, amado hermano. La jkiltik te la gloria de Dios, pero una enseñanza la ya'botik te jtatik apóstol te xchie. Bin a te gloria de Diose. Te bin a te la yak' ta ilel te, amado hermano, ay jun parte nax te banti la jk'oht ta ko'tan. Es que bayel buelta jo'otik, amado hermano, jo'otik iglesia yu'un Dios, ya jmulantik te murmuración te xchie. Muchas veces, amado hermano, como pueblo de Dios ya jka'iytik sajsaj k'op teme jich ya xk'ax ta tseltal te murmuracione. Bin a te ya kaltik ta sajsaj k'ope. La bal awilix a me, hermano, ine ya xjajch, ya xjajch, bit'il xkaltik, ya xjajch jlejtik ta k'op. O ay bin ya xjajch kalbetik ta stojol te yane, ay nix jich y ay nix ma jichuk. Pero k'alal ya xk'oht ta xchikin te mach'a ya kalbebetik sk'oblale, amado hermano, k'ux ya ya'iy. Pero la yak' ta ilel te jalwanej yu'un Diose, amado hermano, kil teme ma ba ch'ayemone, te ta Eclesiastés capítulo 7, verso 21, la jmulan te bin a te la ya jlejtik, amado hermano, aunque ya xk'ax bal te tiempo, pero sk'op Dios te nok'ol ta yilele. Eclesiastés capítulo 7, verso 21, teme ya koltayonik ta slejel Eclesiastés 7:21. Gloria sea al Señor. Gloria a Dios. 7:21. Ya kiltik bin ya yalbotik te a te ta sjun Eclesiastés 7:21, amado hermano. Porque la yal te la yich' nopel sk'op Dios k'ax talel semana te ta banti ta San Cristóbal te la ayin te retiro, kermanotak, lom t'ujbil. T'ujbil porque ya yal te gloria de Dios te xchije. Pero bayel vuelta ya jkultik te gloria de Diose, a nax ya xbajt yu'un yantik términos yu'un a, pero bayel vuelta te gloria de Diose necesitamos, amado hermano. Bi yu'un, porque necesitamos que Dios muestre muchas cosas que hay en nosotros. Ay una yal ta Eclesiastés 7:21. Tampoco tomes en serio todas las palabras que se hablan, xchi. No sea que oigas a tu siervo maldecirte, te xchi. Bayel to vuelta, amado hermano, te jo'otike ya ka'iytik te ch'in chisme, te xchi. Bayel to ya ka'iytik tut. Ma jna' teme ja' te leaw ta k'ope. Ma jichuk te bin ut'il ya kaltik, pero ya xpujk bajel ta yalel. La bal awilix, ja' me hermano ine, ja' me hermana ine, ja' me kereme, ja' me ach'ixe, ja' me alale. Jich la ya xnajtij bajel te k'ope. Entonces, amado hermano, ya yal te sk'op te Dios li'i, kermanotak. Ya yal te sk'op te Diose: Tampoco tomes en serio, ma me spisiluk xach'uun, xchi, te k'opetik te yak awa'iye, xchi. Como ma me ja'uk te ay ya xk'ot ta achikin te chopol k'op te yak ta jalel ta atojol, yak ta jalel ta atojole, te xchi. Bayel vuelta ya jtut ts'ejan jchikintik a te ta tut chismeje, amado hermano. Pero ya yal te sk'op te Diose: Ma'uk, xchi, ma me xawak' achikin a, ma me xach'uun a, xchi. Bi yu'un te ma xach'uune? Como repente ay bin chopol ya xtal ya xjalot ta atojol, y teme spisil yak awa'iye, spisil yak ach'uune, ya sjinat, xchi te nojptesel te la jkich'tik jalbile woj chajeye. Pero ya kiltik xan te ta verso 22e: Porque na'a me, xchi. A ver, a ver, hermanos. ¿Cuántos han escuchado hablar una murmuración en contra de alguien, de uno mismo, pues? Ay bal awa'iyej jun chisme te la awich'ix pasel levant. ¿Cuántos, amado hermano, han oído que les levantaron un chisme? Todos, ¿va? Casi dijo que ni lo dijo el pobre hermano, pero ya le encaramaron. Pero bueno, te mensaje yu'un Dios ja' te yale: No hagas caso, te xchi. No le prestes atención, te xchi. Ma xach'am awa'iy te bin yak yalbel te ants winike, xchi. Porque ay chopol te bin ya xtal ta repente ya yale y ya yuts'inat, ya sjinat, te xchie. Como teme spisil yak ach'uune, entonces ya yejchentesbat te ach'in almae. Ya yejchentesotik, amado hermano, teme ay mach'a yak awa'iy te nok'o chopol, nok'o yalbel bin yalbel ta atojole. Pero ya yal te sk'op Dios ta verso 22: Porque tú también te das cuenta que muchas veces has maldecido a otros de la misma manera, te xchie. Aunque también tú, ta yan versión ya yal, y lo sabes muy bien, muchas veces has hablado mal de otros, te xchie. K'ux te k'alal ay mach'a ya yal bin chopol ta jtojoltike. Pero muchas veces, amado hermano, ma jna'tik ejuk te bayel vuelta chopol bin kalojtik ta stojol ejuk te yane. Ja' yu'un la yal te nojptesel te wojeye, amado hermano, necesitamos ver la gloria de Dios. Porque k'alal bin ora ya xtal ta jtojoltik te yutsilal te Diose, amado hermano, te gloria de Dios ya xtal ta jtojoltike, ya ya'botik jna'beytik skuentail: Ja'at winik, muchas veces has hablado mal de otros, xchi me ak'oblal, xchi me jk'oblal, xchi me jk'oblal ta jpisiltik. Bayel me bin chopol awaloj ta stojol te awermanoe, xchi me te yutsilal te Dios te k'alal ya xtal ta jtojoltike, jich te bit'il ya xjam te jsitike. Ya jtajtik ta ilel te bin chopol nok'olotik ta spasele, amado hermano. Yu'un jich me ma ba ya jtulbeytik sit pajel cha'beja teme ay bintik chopol nok'o jpasbeltik, hermanos. Teme Dios la ya'batix ana'bey te ay bin chopol nok'olat ta spasele, kijitaytik me spasel. Porque teme ma'uke ya me sujtotik a te ta sk'op te Diose, de Dios nadie se burla, te xchije. Porque lo que el hombre siembre, ja' nix me ya stulbey sit, te xchije. Entonces teme yak awa'iy mul lejaw ta k'ope, teme ya ka'iytik sajsaj k'op o murmuración o te chisme ta stojol te yane, amado hermano, Entonces na'a me te pajel cha'beje, repente me ay bin ya xtal ta atojol ejuk. Ja' yu'un jiche, kermanotak, Dios me ya ya'botik bayel bendición. Diosuk me ak'a skoltayotik jiche. Porque de Dios chi ya kiltik, amado hermano, unos ejemplos. Mel ta bahel te tiempo, kermanotak, gloria sea al Señor. Qué bendición. Aleluya. Ya yalbotik te sk'op te Dios, amado hermano, ta banti sjun Génesis capítulo 27, verso 9 k'alal ta 29. Ma ba ya kiltik bahel spisil te texto o te versículo. Ma ba ya kiltik bahel, pero ja' nax ya jtajtik ta ilel te amine, amado hermano, te ay jun ejemplo yu'un te bit'il te k'alal yak ats'une, yak atulbey te site. Te Jacob, bin la spasbey ta stojol te state. Ay jtuhl abat yu'un, bueno, winik, Jacob sbihil, te la slo'loy te state. Te ya kiltik, amado hermano, te Jacob la slo'loy te state. Jo'on te yan anich'anone, xchi ta slo'loyel te state, como ma xyilix k'inal, como mamalix te state Jacobe, entonces la, kermanotak, la slo'loy, xchi. La slo'loy, jo'on te sba anich'anone, te xchije. Jo'on te ba alalone, xchi te Jacobe. Entonces te state, como ma xyilix te k'inale, mamalix, ya xchamix, ja' xanix la spik y la ya'iy te ay stsotzel te stajn te snich'ane, te ay stsotzel te sk'ab te snich'ane, jich nix a te bit'il te sba snich'ane. Pero ya ana'ojikix te historia yu'un te bit'il la sle bin la spas, la spots ta snuhkulel chij te sk'abe yu'un la ay stsotzel ya ya'iy a te k'alal ya xpikot yu'un te state. Ya la ya'be te stsotzel te stajne yu'un k'alal ya xpikot yu'un a te state, ja' nix a te sba jnich'ane. Entonces ya ka'bey te bendiciones, xchi la sk'oblal. Entonces la spojbey te bendición te ja' yu'un sk'oblal a te ba jnich'anile. Ja' yu'un te Jacob la slo'loy stat. Pero k'alal ya kiltik bahel te sk'op te Dios ta banti Génesis 37:31, amado hermano, ya, perdón, 30, a ver, ya kiltik bahel, amado hermano. Te ma ba ch'ayemon li'e. Ya kiltik li', amado hermano, la slo'loy stat, pero ta banti ya yal ta 33:31 k'alal ta 35, jich ya yal te snich'nab Jacob la slo'loy te statike, te xchi. Ay awa'iy, amado hermano. Jacob la slo'loy te state y como consecuencia, amado hermano, la ya'iy ts'umbajel, kaltik jich. K'alal la ya'iy lo'loywanej te Jacobe, la slo'loy te state. Pero ya xbootik ta banti Génesis 33:31 k'alal ta 35, ja' yu'un ya yich'beyik, la yich'beyik te smuk'ul k'u' te José, la smilik jkojt alal tentsun, la smulbeyik ta ch'ich' te sk'u'e, la yich'ik bahel ta stojol statik te smuk'ul k'u' te bayel sch'ajlel, jich la yalbeyik: La jtajkotik ini, ilawil teme ja' sk'u' te anich'an o ma ja'uk, xchijik. Te Jacob la sna'bey sba, jich la yal: Ja' nix a te smuk'ul k'u' te jnich'ane, yu'unix laj ta ti'el ta chambajlam a, laj ta butstiklanel te José, xchi. Jich te Jacob la xch'i' sk'u', la slap xch'ixal pak', bayel k'ajk'al la yok'etay te snich'ane, tal ta muk'ubtesbeyel k'inal ya'iy yu'un spisil te skerem nich'nab sok yantsil nich'nab, pero ma ba la sk'an muk'ubtesbeyel k'inal ya'iy. Jich la yal: Ok'el ya ka'iy a, ya xbojon ta yawil chamen winiketik te banti ay te nich'ane, xchi. Jich bayel ok'etayot yu'un te state. Awa'iy, amado hermano. Bin primero la spas te Jacobe, la slo'loy te state. Y k'ax bahel te tiempo, amado hermano, k'alal ayinix snich'nabe ejuk a te Jacobe, laj ta lo'loyel yu'un mach'a ja' te snich'nabe, pero mach'a ta skuenta, mach'a la sts'un, mach'a a te la ya'iy, amado hermano, mach'a bit'il xkaltik. Tojol bal te o jich nax bal jajch ta jowiyel spensar te alnich'ane, kermanotak, ma ja'uk. Ma ba jich nax jowiy spensar te alnich'an te ja' snich'nabix te Jacobe, sino que ja' sujt ta skuenta te Jacob te bin a te la spasbey te state. Te tojuk la yak' sba te Jacob ta stojol te stat k'alal kuxul to ae, ma wan ba la stsaj ejuk te lo'loyel li' ta banti Génesis 33:31 k'alal ta 35. Le' yan wan bin k'ojt ta skuenta a te jichuke. Pero bin a te ya jtajtik ta ilel te amine, amado hermano, ja' te bin yak ats'un te ja'at te papajilate, te mamajilate, ja'at te kerematoe, amado hermano, ya me atulbey sit k'alal ya staj yorajil ta stiempojil te Diose. Teme lek te bin a te yak apase, Bendición me yak atulbey te site. Pero teme ma ba lekuk te awa'tel o bin a te yakat ta sts'unel, ja' stiempoil ini, amado hermano, ya me sta yorail ya x-ok'otik. Ya awil te Jacobe, amado hermano, la smal ya'lel sit. Pero bistuk te la smal ya'lel site, pero te bin a te ma ba la stajix ta na'el te Jacobe, amado hermano, te ja' nok'ol stojbel te bin a te la spas te k'alal kerem to a te la slo'loy te state. Ja' yu'un iche, amado hermano, te ya jpastik analizar y ja' tema ini, amado hermano, es de preocuparse, amado hermano. Porque ¿qué estamos sembrando? ¿Bin wan nok'ol jts'umbeltik, kermanotak? ¿Nok'ol ba jts'umbeltik te lek te ts'unubile, o ja' ba nok'ol jts'umbeltik te binti ya yak' jmal ya'lej jsitik k'alal ya xk'ax te tiempoe? Ya xk'axon bahel ta ora nax ta yan, amado hermano. Gloria sea al Señor. Ya kil ta sjun Hechos capítulo 9:16. Te Pablo la jkiltik te antes te ya x-och ta stojol a te Diose, la snuts bayel te jch'uunjeletik yu'un te Diose. La yuts'in bayel te jnopojeletik yu'un te Diose. Ana'ik skuxlejal te winik ini, amado hermano. K'alal ma to x-ik'ot ta stojol yu'un a te Diose, la och, ya la xmoj ta skawuj xchi. Ya la sle te banti ay ta a'yel te sk'op te Diose, ya la smiltiklan te jch'uunjeletike te xchi. Ya la smiltiklan. Entonces te bin a te la sts'un ja' winik ini ja' te ya milawe. Pero k'alal nojpij ta stojol Dios ejuk, amado hermano, te ya kiltik bahel ta sjun chebal Corintios 11:23 k'alal ta 27. Te Pabloe la yich' nutsel ejuk te xchi. Bin a te la sts'un te Pabloe? La ya'iy uts'inwanej k'alal ma to ayuk ta stojol a te Diose. K'ax bayel te tiempoe, pero la sta stiempoil te la stulbey sit te bin a te la sts'une, ja' te la ya'iy nutsawe, y jich nix laj ta nutsel k'alal ayix ta stojol Dios ejuk abi, amado hermano. Ja' yu'un bin ya sk'an ya jpastik, kermanotak, teme jich ay te sk'op te Dios te bin yak ats'une, yak atulbey te site, jtsajtay me bin a te nok'ol jpasbeltike, kermanotak. Jtsajtay me jbajtik, amado hermano. Porque k'alal bin ora te bin la te la ats'unix jilele, ya to me atulbey te site. De repente ayix choxe ja'bil te bin a te ma lekuk te la apase, pero te Diose ma me ba ch'ayem ta yo'tan, porque de Dios nadie se burla, xchi me awa'iy. Ay me ta yo'tan te Diose, y ya me sta yorajil te ya ya'botik jtulbeytik sit te bin a te la jts'untikixe. Pero ay spoxil, kermanotak. Ya kiltik bahel xan te sk'op te Diose, bich ya yal. Éxodo 23 ta 10 k'alal ta 11. 6 ja'bil yak awa'iy awal ta ak'inal sok yak awa'iy k'ajoj. Yan te sjukebal ja'bil ya me awa'be skux yo'tan. Mayuk bin ya yich' awel tey a, skuenta yu'un ya yak' swe'ik te pobrejetik te ay ta alumal, sok te bin ya xjil yu'unik ja' ya swe' te ja'mal chambajlametike. Ja' nix jich xapas sok ats'usubil sok te olivo awu'une te xchi. Ay stiempoil te ya ka'iytik ts'umbajele, amado hermano. Y ay me stiempoil te ya ka'iytik k'ajoj teme jich ya kaltik ta tseltale. Ay me stiempoil yak ats'un, ay me stiempoil yak atulbey sit te bin a te la ats'une. Ta stiempoil yu'un te ya stalotik ta skuenta te espíritu, amado hermano. Ay me stiempoil ejuk. Tiempo de siembra y tiempo de cosecha te xchi. Ja' yu'un, kermanotak, wokol yal Dios te talate. Como teme ay bintik chopol nok'olat ta spasele, nok'olat me ta ts'umbajel abi, amado hermano. Ya me atulbey sit, xchi. Ya me atulbey te site. Bin ora k'alal ta stiempoil yu'un te Diose. Ya yal li' 6 ja'bil yak awa'iy awal te xchie. Ta k'inal sok yak awa'iy k'ajoj. Yan te sjukebal ja'bil, xchi. Ya me awa'be sk'ux yo'tan te xchi. Ay stiempoil, kermanotak. Ja' yu'un te ayotik to ta sba te balumilal ta ora ini, kermanotak. K'ambeytik Dios te yak stojobtesotike, yak spasotik revelar te Diose. Ak'a ya'botik te una revelación de Dios te banti ya ya'botik jna'tik bin a te leke y bin a te ma lekuk nok'olotik ta spasele. Yu'un teme la yalbotik te Dios ja' ini ma me lek te yakat ta spasele, ch'uuntik me te tojobtesele, amado hermano. Porque teme ma'uke ya me jtulbeytik sit te bin chopol nok'olotik ta spasele. Amén. Ja'at papá, ja'at mamá, ay awal anich'nab, k'uxultaya me te awal anich'nabe. K'uxuk me ta awo'tan te awal anich'nabe. Ma me jo'okotik te ya jimbetik spensar te kal jnich'nabtike, amado hermano. Porque teme la jimbetik te spensare, na'a me teme jich jk'oblatik yu'un Dios ya kiltik ya xmuk'ub te kal jnich'nabtike, ya me sujt ta jtojoltik te bin a te nok'o jpasbeltike, kermanotak. K'uxultaya me te awijname, ja'at te winikate, k'uxultaytik te kijnamtike. K'uxultaya me euk te amamalale, ja'at hermana ants, porque ya me ana'a me te yakat me ta ts'unub te xchihe. Ach'ix kerem, jóvenes, obedezcan a sus papás. Porque si obedecen, están sembrando. Pero teme ay rebeldía ta akuxlejalike, ach'ix kerem, recuérdense, si el Señor permite todavía y no viene pronto, un día también van a ser papás. Y con sus hijos, no queremos maldecir, pues, pero la Biblia dice, podemos cosechar lo que sembramos con nuestros papás antes. Ay un bayel sk'oblal, amado hermano, te toj ya kak' jbatike. Ah, pero te jo'one. Bueno, Dios la yal. Y ja' Dios yak ta k'op, kermanotak. Ta stiempoil me yak awu'tulbey te site. Amén. Y te jo'otik, amados hermanos, si aún viven sus papás, papá y mamá, o si solo uno vive, miren, hermanos, una invitación. Jpastik ch'in honrar a ellos. De vez en cuando, cuando el Señor te da una tu bendición, ich'beya bael tebuk ch'in detalle te amamaje, te apapaje. Teme kuxul toe. Lo que tú hagas, tus hijos lo ven. Yakat ta ts'unub, amado hermano. Pero teme ma xawik'ix ta anaj te atat, anan ta skaj te mamalixe, te me'elixe, jich me ya kich'tik pasbeyel ejuk, amado hermano, k'alal ya xme'el mamalubotik teme ma to talemat te Kajwaltike. Spisil, porque na'a me, amado hermano, te sk'op Dios ya yal spisil te bin nok'olat ta spasele, ja' nime jich yak atulbey te site. Aunque mayuk uts te bin ya awa'beye, pero a'beya jtebuk. Junuk xanix vaso ja'. Junuk xanix vaso a la chi'il ja' te awa'bey te ame' atat teme kuxul toe. Y Dios ya yilat, y Dios ya ya'bat, ya atulbey sit ta stojol awal anich'nab ejuk. K'alal tut yijatix a, ay xawa'belalay te awal anich'nab, ay xya'telik a, entonces ya xtal te awal anich'nabe. Konik ta we'el, papá. Hermanos, ma ba servicio familiar, pero jayeban vuelta la awik'ix ta we'el ta ch'in lugar te ame' atate. O yak ak'ex. O ya jk'extik yik'el ta we'el uch'el te jme' jtatike. Es que repente ay mach'a yilon y te jpapaje mayukix ya la e, sok ma sna'ik we'el ta jun lekil lugar, ay xchihotik, hermanos. Pero na'a me te bin yak ats'une, ya me atulbey te site. Ja' te Dios pasbejatix bendecire, amado hermano, hermano. Ay ats'unub sok te bendición te ya'beyat te Diose, y jun k'ajk'al yak atulbey te site. Yo les invito que se den ese tiempo. Amado hermano, también a mí me enseñó mi pastor de honrar a nuestros padres. Cuando tengamos una bendición, llegó tu quincenita, amado hermano, o llegó la cosecha, vendiste tu cosecha, ya tenés algo de paguita, acuérdate de tus padres. La Biblia dice: "Honra a tu padre y a tu madre", te xchihe. Ik'a bael ta ch'in we'el. Que no te dé pena, que no te avergüences de tus padres, hermanos. Ik'a bael, jujtsana, mambeya junuk plato te bin a mero ya smulan ya la we'ele. Creo que te ch'in me'el mamale, amado hermano, ta stiempoil ja' ora ini te awik' bael ta jun taquería, hermano, mayuk swe'ik lek te ch'in tacoe. Pero teme yak axu' awu'un yik'el bael, ik'a bael. Ma yu'unuk yipal ya sk'ambat te ame' atate, pero pasa, hermanos, siembra. Y tú mismo vas a cosechar. Un tiempo, el tiempo de Dios te va a permitir cosechar, amado hermano. Porque, hermanos, te ame' atat te la spas todo lo necesario para que yu'un ayix jujuteb te bin ay awu'une. Ay wan ma ba we' uch', ay wan ok', ay wan ma ba la skux ta a'tel yu'un slejbel te ya la centavo yu'un ya ya'bat a te ach'in gastoe. Y te orita ini te ayix ach'in wa'tel y ma ba ya apasix reconocer o ya apas honrar a te atate, yak me yilbel te Diose. Yak me ix ta kolel tale, ala keremetik awu'un, ach'ixetik awu'un. Y jich me ya awich' pasbeyel ejuk. K'alal ya stsajk ta chamel te ame' atate, ik'a me bael ta lejpox. Ma me ja'uk te ak'a yil sba. Ay yan kijts'inab ak'a ilotik yu'un te xchiate. Yakat me ta ts'unub. Jun me k'ajk'al yak atulbey te site. Ay wiche kermanotak, t'ujbil sk'op Dios ini ya yak'otik ta pensar, pero para que reflexionemos para algo bien, hermanos. Porque teme, amado hermano, ay Dios, o sea, lo sembras ta skuenta ta balumilal, yak atulbey sit ta balumilal. Teme ya apas sembrar ta skuenta espiritual, hermano, Dios ya spas bendecir ta skuenta espíritu, amado hermano. Ya kiltik xan te sk'op te Diose. Yak atulbey sit te bin yak ats'une, xchi ta sjun Oseas capítulo 8 verso 7. La ats'unik ik', la stsobik sjutu ik'. Aw ay, amado hermano. ¿Qué estás sembrando, kermanotak? Bin nok'olotik ta sts'unel ja' sakube k'inal ini o te k'axix talel te ja'bil ku'untike. ¿Qué estás sembrando tu, hermano, hermana? Ach'ix, kerem, me'el, mamal, ¿qué estamos sembrando? La sts'unik ik', la stsobik sjutu ik', xchi. Mayuk sit te trigo, ma ba ya yak' harina. Teme ya sitin, ya xwe'ot yu'un yan lumetik, te xchie. Pero bi yu'un te jich ayike. Bi yu'un te jich ay swokolike ja' el pueblo ini, porque ja' te yak spasbe cosechar te bin a te la sts'une, amado hermano. Ay bayel vuelta en nuestra ignorancia jpastik desear mal a otros, xchi. Pero na'a me te yakat ta ts'unbajele, antes de desearle mal a otros, na'a me que estás sembrando y que puedes cosechar el mañana lo que tú estás sembrando hoy, te xchie. Kiltik ta ora nax te Josué 7:1, te xchie. Pero te snich'nab Israel la sta smulik yu'un te bintik parte ak'bil skuenta lajel, como te Acán snich'an Carmi, snich'an Zabdi, snich'an Zera, te ja' sts'umbal Judá, la stsak te bin parte ak'bil skuenta lajel, jich tijl yilimba Jehová ta stojol te snich'nab Israel, te xchie. Bi yu'un te wokolij ini, kermanotak. Bi yu'un te la staik wokole, porque la yal te Diose, ma me xapasik ini, xchi, y la spasik. Y bin k'ot ta skuentaik, la spasik cosechar ilin Dios ta stojolik y wokolijik, amado hermano. Pero ya kiltik te ya mine, kermanotak. Te bin yak jts'untike ya me jtulbeytik te site. Ya xk'axotik te ora nax ta yan, amado hermano. Wokoyal Dios ay kula'tik te mato ba awiloje. Dios ya spajotik bendecir ta skuenta schebal servicio. Bueno, siempre la spajotik bendecir, pero hoy julem kula'tik ya kil ta banti. Wokoyal Dios yu'un te jich ya jtajtik te bendicione. Ja' yu'un teme ya xu' ya xjilex, jilanik me ay me te bendición. Ta Josué 7:5 jich ya yal te sk'op te Diose, te mach'atik ayik ta Hai, la smilik 136 36 winik, xchi. La snutsik bahel k'alal ta yochibal te pueblo, ja' to k'alal ta Sebarim. La slajinik ta banti kojel bahel, xchi. Jich laj yip yo'tanik te israeletik, jich k'oht yo'tanik te bin ut'il ja', te xchi. Ay bi la yich'ik talel te jalbotik yu'un Dios te ma ba ya xu' ya stsakike. Y consecuencia la stsajik tsalel ta guerra, kermanotak. Ay sconsecuenciail yu'un spisil te bin a te ya jpastike, kermanotak, ya sea por el bien o para el mal, te xchie. Ya kiltik li' ta ini, kermanotak, ta schebal 1 Corintios capítulo 9 verso 6, jich ya yal: Teme uts yak ats'un, uts yak atulbey te site. Na'ik me te mach'a jteb nax bin ya sts'un, jteb nax bin ya stsob, te xchie. Sok te mach'a bayel bin ya sts'un, bayel me bin ya stsob, xchi te sk'op te Diose. Hermanas, hermanos, te mach'a muk' ya spas te sk'ale, bayel ixim ya slok'es te a. Mach'a bayel muk' ya sts'un te bin ya sts'une, ja' nix jich bayel ya spas cosechar, kermanotak. Ta skuenta siembra li' ta sba te balumilale. Ja' nix jich ta skuenta te sch'uhunel te Diose. Teme bayel mach'a yak ak'uxultay, kermanotak, ja' ni me jich bayel mach'a ya sk'uxultayat ejuk. Teme bayel mach'a yak apukbe sk'oblal yalel o slabanele, jich ni me ya jun k'ajk'al atukel ya xjilat. Porque ya me xna'botat aba bin yilel te awa'tele, bin nok'olat a te ta spasele. Porque Dios ya me ya'botik jpastik cosechar te bin nok'olotik ta spasele, kermanotak. Ja' yu'un jtsajtay jbajtik, amado hermano. Lo que tú siembres, lo has de cosechar. Así como la cantidad que tú siembres, lo mismo has de cosechar, amado hermano, te xchi te sk'op te Diose. Ta banti sjun Éxodo capítulo 20, verso 5, jich ya yal: Ma me xakejan aba ta stojolik sok ma me xawich' ta muk'. Ma me xawich' ta muk', como Jehovaon, Te Dioson awu'un, xu'tet ko'tan ya ka'be castigo yu'un smul sme' statik te yal snich'nabik te ya ta yox kajal sok ta xchan kajal te mach'atik ya yil o'tantayonik, xchi te Diose. Awa'iy, amado hermano. Spisil te bin yak apas te ja'at, hermanos, yakat ta ts'umbajel. Y tus hijos lo pueden cosechar, te xchie. Porque ya yal li' ta generaciones, ta tercera, bi xchi, ya ka'be castigo yu'un smul ta snich'nab ta yox kajal sok ta xchan kajal, ta tercera y cuarta generación ya xk'ot sconsecuenciail te bin a te laj ats'un te ja'at te kermanotak. Awa'iy, amado hermano. Lo que tú siembres, amado hermano, puede, amado hermano, cosechar hasta en la tercera y cuarta generación. Si cosechaste algo bien, perdón, si sembraste algo bien, amado hermano, tus hijos, tus nietos, y etcétera, y etcétera, lo disfrutarán, amado hermano. Pero teme chopol te bin a te la ats'une, también tus hijos, tus nietos, y ya me stojik, kermanotak. Ya me xwokolijik, te xchie. Ja' yu'un jich, amado hermano, ta skuenta sbi Kajwaltik Jesús jk'ambetik Kajwaltik skoltayotik. Te skoltayotik ta spasel te bin a te lek yo'tan yu'un te Diose. Yu'un jich me k'alal ya jpastik cosechar, ja'uk me ya jpastik cosechar te bin a te lek yo'tan yu'un te Diose, amado hermano. Teme ya tejk'an aba, amado hermano, ta 9:6, teme ya jtejk'an jbajtik ya jk'opontik Dios. Ja' nax te como último recordatorio te xchie. Na'ajik ini. Te mach'a jteb nax bin ya sts'un, jteb nax bin ya stsob, sok te mach'a bayel bin ya sts'un, bayel bin ya stsob, te xchie. El que siembra poquito, poco va a cosechar. El que siembra mucho, bastante, así mismo va a ser su cosecha. Pero la pregunta que nos debemos de hacer hoy y le debemos de pedirle a Papá Dios: Señor, ak'bon revelación. Mi siembra, ¿cómo es? Bin yilel te siembra ta hasta el día de hoy. Ja' bal te bendición ya xk'ot ta jtojol y ta stojol te generación ku'une, o ja' bal te maldición ya xtal ta jtojol y ta stojol te kal jnich'nabe. Tiempo de meditación xkaltik, amado hermano. Tiempo te ya jk'ambetik: Kajwal, k'opon awu'un. Solo dime una vez más, te xchie. Con tu palabra, te xchie. Kalbon, Kajwal, p'aluk xanix a te awalone, ja'at kerem a me lek ay a te xchiuke. Bayel vuelta ya ka'iytik te ya sk'opon Dios te jalwanej ku'untik: Kajwal, ma me xawijkitayon sk'oponel, xchi. No me dejes de hablar, te xchie. Y jich ya ka'iy ya sk'opon Dios euk te jtatik apóstol. Ma me xawijkitayon ta, ma me xakejchan sk'opontayelon, xchi. Aunque ja'uk xanix yu'un yak awuton a, pero k'opon awu'un, xchi ta yalbeyel te Diose. Jichuk ya kaltik euk, kermanotak. Te Diosuk ya yalbotik: Ja'at winik, ja'at ants, ja'at ach'ix kerem, te siembra ma ba yakal lek te bin ok'olat ta spasel. Ya me atulbey sit, te xchi jk'olaltike. Yu'un jichuk ya skoltayotik a te Kajwaltike, amado hermano. Ta yijkitayel sts'unel te bintik ma lekuke, y ja'uk ya xajts'untikix te bin a te lek y que ya jpastik cosechar uno mismo y nuestras generaciones te yak ta talele. Tejk'an aba ya jk'opontik Dios. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini ta skuenta sk'anel auxilio, socorro. Melel kuxul Dios, ayonkotik to ta sba te balumilale. Bayel to bin k'ayemonkotik ta spasel te ma lekuk awo'tan yu'une, pero ya kilbatkotik ta ach'ul junt que a la larga ya xju' ya jpaskotik cosechar teme ma ba ya jtsajtay jbajkotike, Kajwal. Koltayawonkotik kuxul Dios ta sna'beyel skuentail sok ta snopel spasel te bin a te lek awo'tan yu'une. Te ja'uk ya jts'unkotik spisil ora, k'ajk'al ajk'abal te bin a te lek awo'tan yu'une, yu'un jichuk a te k'alal stiempoil te cosecha, Kajwal, manchuk ya jmal ya'lej sitkotik, sino que ja'uk tse'ej, ja'uk sok sbujts' k'inal te k'alal yakonkotik ta spasel cosechar a te spisil te bin la jts'unkotike, kuxul Dios. Teme ay bin ok'olonkotik ta spasel cosechar ta stiempoil ora ini ta skuenta te ja' la ya'iyik sts'unub, ja' sts'unub te jme' jtatkotike y jnok'o jtojbelkotike, Kajwal, koltayawonkotik. Ch'uunejkotik kuxul Dios te ja'at nax ay awu'el, ay awu'el te ya xju' yak apas cortar spisil te maldiciones ancestrales, Kajwal, te ya xju' te ya xjajch ta yach'il te bintik chopole, Kajwal. Kajwal, koltayawonkotik kuxul Dios. Teme ay swokol te pueblo awu'une ta skaj te herencias ancestrales Kajwal, ta ora ini ta skuenta sbiil Kajwal Jesús, koltayawonkotik, pasonkotik auxiliar kuxul Dios, socorro kuxul Dios. Ta skuenta te ch'ul espíritu awu'une, ak'a lajuk yip spisil te bintik ay ta jkuxlejalkotik te ma xtuune. Ja'uk ya xjajch jnopkotik spasel, ja'uk ora ta pasel ya ka'iykotik kuxul Dios te binti leke, yu'un jichuk lek ya xbajt skuxlejal a te kal jnich'nabkotike, te kantsil nich'nabkotike, te jkerem nich'nabkotike. Ja'uk ya spasik cosechar te binti leke kuxul Dios, pero koltayawonkotik Kajwal en el nombre de Jesús. Pasonkotik auxiliar jiche Kajwal. Koltayawonkotik kuxul Dios. Nojpojan ta jtojolkotik kuxul Dios. Kajwal, la' ta jtojolkotik sok ja'i pueblo ini. Ja' me wokol ya kaltik ta atol iche, Padre amado, en el nombre de Jesús. Auxílianos, revélanos, revélanos, Padre amado. Háblanos, oh Dios, oh amado Dios, muéstranos qué tipo de siembra estamos haciendo en estos momentos, papito lindo. Por favor, Señor. Y si alguien ya está cosechando lo que sus padres sembró en aquel entonces, creyendo en tu palabra, que tú eres el único poderoso, el fuerte, el gigante que puede romper todas esas herencias ancestrales, Padre amado, acudimos ante ti para pedirte el socorro y el auxilio en el nombre de Jesús. Muchas gracias, papito. Danos esa revelación. Háblanos una y otra vez más para, Padre amado, saber qué tipo de siembra estamos haciendo en estos momentos, papito, en lo terrenal, en lo espiritual, Señor. Te lo estamos pidiendo en el nombre de Jesús. Muchas gracias, Padre, Hijo, Espíritu Santo.